Grisone mo ngawe ko bau ke da whanonga whataha. Ko whama bobo ia mo ui mo ngawe ai tamai o eki koe ni ai otua o whakatawalunga Televisone mo ne ngawe ki awai ke tuunga pare mea o tonga. Pea ku foto a pot fola ko la korito wahi wa ves ho fulma hi wa mo ves o fulma wa. Ko ia ia famadala ene visone mo ne ngawe fatama apostolo ko Paula. Ai ak be seuge ne ngo ko tamatai na me kai ko tobe. Kana ku ai whakapopula au ke kakai ko tobe. Ko i ke tolahi a kakai teu mau. Nā ku hoko koe vai ke kau vai. Ko hoko koe mea ke kakai ke u whakamui hanau ni ihi. Ku hanga e a whanua. Peko a siasi. Peko a pureanga whakataolunga ngā maungonga tangata mo whiwhine. Agi ai lea, whakalangilangi, koe toko taha o e kakai. Koe au ni utau whamawai mo e kpare mea Samuela Crispo hiwa mo e tunga lea whakalangilangi ko ia. Koe tangata o e kakai. Tane hoko koe mea ke kakai kehe. Koui, kene toko ni ki nau tolu, pia whakahaf ki nau tolu. Ko ia ina ne whakapopula, ia ne moui neongo. E ne tawataina, ki moua, ki kakai keke. O whai keke tunga rea tangata, ai kakai, mo e tangata o e kakai. Ko tangata e kakai, ko tangata o whai he kakai e mea kia teia. Ka koe tangata o e kakai, o kune whai e ia ai mea ki kakai. Ke whalala ka kai kia te ia, ne loa kia e ne moui, te aonga ki ka kai toko lahi. Ka kune kaunga tala loto whatama apostolo ko Paula, ke tau whamoni a honi neongo na e tawataina, na agris me ka kai koto pe, ka nane ai whakapopula ia ki ka kai koto pe, ko uiha ke toko lahi taha ka kai tene mau. Nane hoko koe vai ke kau vai, ni hoko koe mea ke kakai ke ne whamoi hanau ni. Ko mea mawinga ke whakailonga ai, hatu buanga mo hatu whaholo, o toko taha me he kuhiri. He mōni ai tau rea tonga ko mea ke wā e tangata mo whiwhine. He au tau tui tai hoko hatu buanga mo hatu whaholo o aklisi me he kuhiri. Ke tokoni ke ne hoko koe mea ke kakai ke. E ne whapopula e ia ke ne whamoi hani. O tokoni ai tuku whahalo ki e whau kakai. E tuku au mai a grisi, whamoremore kau ngāo e kbe hingoa, nā tau maheni mo ia a grisi. E tuku au mai me whare o maaftuku i au lahi. Ia hoa mo whare ono, nge koe mo meai. Tala noa e ngalu e ahe weekend. Kono to buanga koe ia. Ko nge ko ingoa e palame mo ingoa pere. E palame to i tabuke, toko tata taupe. Ono hinga ko to buanga, fui kakai. Mo pureanga mo to buanga, whaka eiki. Nai wama e whamiri o au ki hapai. Pe ko nau talana egi ho nau whikau mo nau whatongia. Ana nau mau e lau maari e whatamau eki ngāo e aonga ki kakai. Pe ko nau haka ki anga ia, ke nau taualunga he whanua he lotu. Pea mo e pureanga. Koe ni a kuhae tahene kuintalo ni o e ahoni. Pe mo e huinga e whauloa e tahene princesi lātu hui peka laiwan mo ta aho. I e whaka eiki. Ka mōne ai whatalu, ka tonu ai tau mua, nai whotu me kuhiri pe tonu ai beha noi kuanga ki ka hau. Ka
tonu ai mga tunga na e whakatoka, me kuhiri, e kau ai langa, e whai ke kahau. Nai tāne a Grisi e toko taha kotoa pē, ke toko ni ki ai. Koe tō lahi nai whae nau hanu mo nau lao ngā ke a Grisi. Ke toko niki nau tolu, kai tuku e ngai whetū to tonu ia, ke whai ki ai. Pea nai whae a Grisi o nau lo tō. Pea nai ai hono ngai whai ngata. Pea nai fua tō taha pē a Grisi, kai hao pē ka kai ia nai wha launga mo hanu. Tāne whakahoho loto ke kakai. Pena hange ke te ia, e te whai behe ke kakai. Koe lau a apostolo, ko Paula i loma, he wahe on fulu māua, ki anga e tau hiaki, me tau whiofa aki. Whalea behe, e mo wafa ke kāinga lotu, whai o hange ko kāinga moni. I whamasiwa kau lotu mo kawai, nofo ke whakafe au nofo. Fia mo kinau tolo fia tangi mo kinau tolo ku tangi ke whakanga tatau ho mo whetokanga ki o ana huho mo tokanga ki ngā he mea maulunga kai tuki mo tolo ke au hia mo maulalo nā ne lama ai ngā aanga ki kakai ke kehe nau mea ke kehe he nai loa whiunga pē a hono ni mā ke ala atu ke ngāhi tūkunga koto pēna ia e kakai me nau whia mā. Ko hono lo tōna ne hanga whakaloloa i hono ni mā ke ala atu ke tūkunga ke o e kakai. Nā ne hange koe tānoa ki e nima o e whiwhine whaiwhita he toi palo wepi. Ai aku whakarea pehe nā ne whawhewheka hono ni mā. Ala nima koe ke tūnga mō. Ki e whai ngofua mo e mea mama, puke heni ma koe, ai mi sini filo. Ai mea koe ku whihi mo whai ngatanga. Koe lohi ai pē koe au ne humaki atu ke maula lope, ko ni mai pē koe au ne ala atu ke masiwa. Nai kai ko atoko taha sino lahi mo kaua, a Grisi. Kana e lahi hono loto. Koe wharea, i e hua, ai kau tonga ana e wholahi ono whoi mafu. Ane whawewheka ano ni mā. Pea ala whewheka atu ki toko ni ai kakai e nau whia mau. Tau, maheni me whai no hino ai toi tapu ke loto e tangata mo e whewhine. Wikai ha mea fua e te tala e lahi mo e mālunga mo e loloto o e loto. E wikai ko mea materie, ko mea tai hama ia. Wa fio ai o tua. Nā ne hanga o mamahi ai kaweinga. Tonga mounga ke loto. Uke ai toi nai whao he arek, ki arek bisope o Inglani, Thomas More. E taimu e tui ko Henry Wall, me whaingo ai toi ko ni ki arek bisope, ko e men of all season. Nā lai angi ono whamatalai. Ngai whainga tāma ngai pore, nā whihanga ngai mo arek piso pei ngai tāpu akina ne mā. Nā lawa e a Grisi ke mo ui pēha whainga tūkunga, o e mo ui al tāmaki, al marie, hou mo e tofu, whainga tāma e whainga pua. Ngai hala whanonga nā lahi no ngai ka fō. Ka koe tangata hapai, ko tuina aonga ai lea hapai o e lau e ka fō, ka e lau e lawa. Nā lawa e a Grisi o ai whapopula ia ki kakai kotoa pē. Pene hoko koe vai ke kau vai, i hoko mea ke kakai ke. Ke nā e pōpou le ki ai, a siono waifi o whaanga, a neo mai. Koe tangata lai kotoa pē ui ai whiwhine hono tā whaaki ke pōpou. Pena au ke tūnga na whe pōpou aki na e whainga tā. Koe pōpou ai kafo, ki he kafo. Ke taimina e kamata ke hake ki ai, ia ke whatongia,
malunga he whanerea me tunga o paremia na e kafo whakasino ane o mai ka e kafo whakailoto a Agrishi. Kanagai tukai ana whetokoni aki e mea na ana tui ki ai. Nā tau whamawaiba whakahekeheka si neo mai i teise ma e tau ko si ake ne pot whola manako ko loma wahe walu. Pēs tolni maa ke tolwhitu ko hai tuha taha. Tēne mo tui ki tau tolu me he ofa akalai si a mama a whaingata a whakatanga a honge a takape a tūta maki a hereta ikai. Ngai me ani ko toa tau i kuna noa beia deia e o whai ki nau tolu. Nei hanga e ofa whakautua puke puke pe na whetau iaki. Kai lava ngawe i ai vi sone na e toka i Agrishi. Ke tamai e ki ene ai o tua. Mahino be ano tuunga he pure ngā mo e whonua. Tāwe ke tau ai ke teia. Ai lea koe ampas tōlele e no tonga ki tua pureanga. Ko lea ea ko liliu me teftoi lea toi tapuku apostolo. Ia ku nau hinga ta tau, whakapofonga i hakakai mo whanua, a ki hamoni o utui kia ia e whanua ko ia. Koe ampas toa mo apostolo lelei. E moni ka teia lau e sāme hong fulmahi wā. Whakalea pe na asi e whanua kotoa ne ngahi o tutohi. Pe au e ne ngahi lia ki he ngata anga. Koe maui whakaloto a Agrishi nā ne tokoni ia ke mea na e tui ki ai. Mo ne ngāwe. Aia, koe ne viso ne ia, mo ne ngāwe. Na e whanonga whata. Ko hingoa Agrishi, ko hingoa o tua Karishi, the God of the wings. Tuia Karishi ko tua whaika pakau, ke ne whakahoko lagi mo mamani. Ko tangata malanga hoko a siasi, na tui ke wholofola. Ngā sāpate ako a siasi. Kako ne tuaki na whai ki ako ko e ako lelei, ke te whai hangao lelei mai kakai. Ko me mi pakakato e konferensi tal me tau tahi wa walu fitu. Ne whatonga e siasi ko lak tau e na hua ke wharerea tonga. Te kau ke ngahi ko mi pure a siasi. Pena e ofa e si kaenga lotu sopo tau wha. Nā ne ngāwe i lelei ang oriwe, koe siasi, mai pureanga hene tui e malo ia e whanua. Koe whaino hino ke hala whanonga o se wāniti e toi tapu, koe tō mua hifo he hifonga, koe tari whikau. Pea toki hāke ki ke hākenga, koe tala whikau. Ke tō mua poto he tari whikau, koe toki poto he tala whikau. Koe ikuanga ia o ne ai whakapōpula ia ke kakai kotoa pē, mo ne hoko koe mea ke kehe. Ke kakai kotoa pē, e hifonga, o e sewanit, e tari whikau. Kono ikuanga mo no la kono haka kia he kakai ke taulunga, e tunga koe pare mia o tonga. Ke ne tala e whikau whiamau e pureanga, Walakalaka e whanua. Nā tau me mamata mo whanong whakawike. Kia deia, i e media. Tau tukua, ki he toi e moui. Ke ne toki whae e ia e whamāpopo a whangatuko e moui me ngāo e Agrishi. Kau tau loto mo whatawange, me tala monu. Ki e pureanga, tonga, ki mo hoko atu. Ai ngāo e Agrishi. Whamanatu pe, ki o tau pureanga.
Nā whau, e ulaki whaa, tau whau ngā pureanga. Ai konisu tōntu mai lao tonga. I e kuanga nā e whakateo kalati hano teolosia. Pena e tupua e tau moto ko tua motonga ko hokto fia. Ko e teo kalati, ko e theocracy, ko e lea whakatokate rin beia toi tapu. Ko e pōre tā whataha e tua, ko te tau tau i pēke o tua e taha. Ke tau ngāo ea ki a kakai, ke whai e tau i koia. Ke tau temo kalati moni ia, ke tāna ki a temo kalati, ke whakateo kalati. Ke na whekawaki mo whena siaki. I ngā wei, e mawhai pūre. Ai a koe me awhai o tuau ne whuaki mai. Mai whahenga o e tangata. Utau whakaheke heka e honi si whulawa. Ek pane mea Samuela Grispo hiwa. Ke whanua whoou o e mo i tangata. Pea kutau tui e tau whanua e ne wholau. E kua whakatoka mai ka teia talau whatau e ko sisu kalaisi. I ne whae e tā noa whakatata. Ke a whakaos e whae ho tau whamau whakaos. Ka tau hū ke pureanga o tua. E whae whakatatau. Mua tau whae ofa ke kakai mamau atu. Moe kakai umasiwa e whia maari. Pia kai a pōpula, ria kina. Mo tu kao sia. Ko kakai whai ofa ke kakai pehe. Rangai no whama bobo e iki. Mono wharea he gospeli. Koa we o kou talat. I ho mau whai pehe ki a taha o ngai toko a mamaoni. Nā mau whai e ka te au. E koe kakai a kou iloi. Hō ki mau tolu. I whiwhianga o e iki. Neongo, nai taua taina. E pane mea, Samuela Grispo hiwa, me kakai ko tōpe. Ka nāne ai whakapōpula ea ke kakai ko tōpe. Ko i ke toka laita kakai tene mau. Nāne hoko waiwai ke kau waiwai, nāne hoko mea ke kakai ke. Ki whamoi ho nau ni. Ko i tangata o kakai. Ko ne visone ia. Ko ne mou ia. Mo ne ngawe. Flawa, ek pane mia o tonga Samuela Grispo hiwa. I nonga mo e whimaria eki.